Kachipang Lisa Migitan Slihan Sepi, Aprang Si Birda Tepi Arjuik Tha. ASDC asong amoy arbung kachinglok, may puhuliram terang LDP asong along kachipa ogdun. Dokmoka BOC along Changchuadin Langketai dun oajok gari kahinupu akoy long si rat turpak kachikom dam. Akhil gogoy phan prap jinpen lo seraksi se langlang jipu usuka song kehang. Karbi Anglong ta COVID-19 ke so positive kiklang oajok dipurong supialong maskawi tumapan kenem. Executive Engineer Ram Singh Hansi COVID-19 ke sopen apran kedam. ASDC Ratcharia song Karbi Anglong Arlo Karbi Khai Phan Ihudisi Nengete Thenai Asonglo Lapen Karbi Anglong along Nong Kachatangklong Asong Angbong ASDC Henlo Hala Sohut Karbi Khai Ningisi Ketek Lapen Penang an Akarbi Tum Kilu Kelompen Pachalartawar Wanlo Lapen Boreng Ang Hoisitame Anam en Ipin Pen Mithang Akhayapan Penang an Boreng Ang Hoi Chipilonglo Laki Phuki Molong Dolo Bonta Pini SDC Asong Amaipu Minister Barim Holiram Terang Jongjung Ning Kachithi Kavedera Joini Methang Asong Cheu Ponsi Liberal Democratic Party along Holiram Terang Egoraki Aghari Probin Dokho Jonogostio Rajnৈতিক Neta Tekhetor Jugdane Amar Doltuk Hotik Dikot Aguai Niat যথেষ্ট সহায় কৰিব চেপা অগদুন লপুসি এলডিপি জেনারেল সেক্রেটারি মিডিয়া সেল প্রথক প্রতীক বেজ বড়ুয়া পেন বিরটা পচতাক পন বাংসো এলডিপি along হলিরাম তেরাঙাফান স্টেট চেয়ারম্যান আর পুসি পেক লপুটা এলডিপি মিডিয়া সেল পেন পাচিনি পুসি নিউজফাস্ট along বিরটা নাংপালি Ini ni Thom Angbong, Dokmoka Sarjeng, Along Kapang ni Indian Oil BOC Along, Petrol Diesel Anam Kapaso Chot Kalisi, Jang Thuket Hai, Atum, Langke Omunak Ajok, Gari Heno Erlopu Akoy, Longsi Radatum Bangso BOC Indian Oil Along, Chekom Damsi, Ningpung Pen, La Pen Ningkang Samse Chipaklang Dam. Ni Chok Chedelo Pugan, Ninja Dak Day, Tan itu approve long alo, Lasinon itu mangke, Ninja Dak Alang Open Solution itu long, Pakom itu ke. Lai mission solution ni tum long po lai ni tum mu chelang po lai po ni tum ipre thang ta ni tum man cloud dak lam na ta manager tum man chi pelang la non ni tum la tum manager cloud dak lam ni tum man chi man tum kang hong lo ako ni tum ke na chi pe te ken tum dak pen dam de ni to do tip po la ke chok ti long lo pote ka do beta na ke to tum lo ning karong lo ra tum ta la ke chok ti long pote la po chi to bunang po la problem ta solution ri na Anta Bangso Hut Sarjeng Indian Oil Hempu Atu Police Aphan Hang Paksi Radaphan Paplung Ad Nangli tum thek ponong lo nili alang li abang pu ke pon wek diesel kalipu aproman ke long wek abang pu same nili dung si dolo la se alang li tame nangli tum hanang chethan pon po মোৰ নাম সঞ্জয় গড় মোৰ ঘৰ আমপ্ৰসাদ গাঁও মই যোৱাকালি ইয়াৰ পৰা তেল লৈছোঁ 50 লিটাৰ আৰু 50 লিটাৰ তেল লৈ মই তেলত পানী গাড়ীত ঢালি মই প্ৰায় 30 বিঘা মান হাল বাই আৰু পানী পাইছোঁ তেলত মোৰ গাড়ী বেয়া হৈ গৈছে পাম আৰু নজেল কিটা সব বেয়া হৈ গৈছে সেইকাৰণে মই ৰিটাৰ্ণ কৰিব আহিছোঁ ডিজেলটো ৰিটাৰ্ণ কৰিলোঁ পিছত কৈছে মালিকে কৈছে ৰিটাৰ্ণ কৰাৰ পাছত তোমাক ৰিটাৰ্ণ মই বেলেগ তেল দিম এনেকুৱা কৈছে মই কৈছোঁ মোক তেল নালাগে মোৰ গাড়ী অলপ ঠিক কৰি দিব এনেকুৱা কৈছোঁ মই ওতে কৈছে মই তেল ৰিটাৰ্ণ কৰি দিম এনেকুৱা গাড়ীও বেয়া হ'ল তোমাৰ গাড়ী বেয়া হৈছে গাড়ী তা আলাং le গাড়ী ke hengno daklo Lasi Ahok Akang Saikelong Japhan Radatum Pen District Magistrate Aphan Pinpura Lo Pajirdam United Students Union of Karbi Anglong Thihek Pen Usuka Tumpen Pini Hauraghat Ahithilong Porphai Kepen Croatia Poradak Dharna Ingnisi BJP Kachari Asorkar Kechokche Kachopangli Maputhak Ingtonon Lapen Akhil Gogoi Aphan Prabjin Pen Lo Siraksi Okpran Ki Messenger Aphan Selangpon Serak Nang Popusi Alang Litum Kehangpon মুক্তি করো মুক্তি করো মুক্তি করো বিজেপি সরকার হুঁশিয়ার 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 কৃষক নেতা কেবল বিনা শর্তে মুক্তি করো মুক্তি করো মুক্তি করো কৃষক নেতা জিন্দাবাদ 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 অখিল গগৈ হত্যা করে মুক্তি করো মুক্তি করো মুক্তি করো আজি আমি প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী 1 ঘণ্টা 10টাৰ পৰা 11টালৈ আমি প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী হাতত লওঁ আমাৰ মূল প্ৰথম দাবীয়ে হৈছে কৃষক নেতা অখিল গগৈ বিনা শৰ্তে মুক্তি প্ৰদান কৰিব লাগে আৰু তেওঁক উন্নতম চিকিৎসা প্ৰদান কৰিব লাগে আৰু এই শাসকীয় বিজেপি চৰকাৰে যোনটো দমৰ নীতি যোনটো চলাই আছে এইটো অতি সোনকালে বন্ধ কৰিব লাগে আমাৰ মূল প্ৰথম এটাই দাবী স্পষ্টভাৱে আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে বিভিন্ন অসমৰ বিভিন্ন প্ৰান্তত এতিয়া জ্বলিছে
কৃষক নেতা অখিল গগৈ অতি সোনকালে তেওঁ কাৰাগাৰৰ পৰা সকলোকে অতি সোনকালে তেওঁলোকক মুক্তি প্ৰদান কৰিব লাগে আমি স্পষ্টভাৱে জনাব বিচাৰিছোঁ Karbi Anglong ta api ong COVID-19 na keso positif nang bat bom lapen apran kedam nang atum ta do bom lo lason si pini additional director agriculture hill in charge executive engineer Ram Singh Hansi COVID-19 na keso pen apran kedam alangli hichi ruya prang keso chelang bom si ni phai pho arnian ke alangli COVID-19 positive ang thek klang pon তেখেতৰ হানসে ডাঙৰীয়াৰ ঢুকুৱাৰ কাৰণে আমি সকলোৱে বিয়া পাইছোঁ দুখ লাগিছে মনত সকলোৱে দুখ পাইছে পাৰ্টিৰ পৰা গাড়ী আহি থাকে ট্ৰেক্টৰ পাৱাৰ টেলাৰ এইবিলাক বহুত আহি থাকে মই কৈ আছোঁ ধৰক 2 মাহ আগত পৰা আমাৰতো গাড়ী চাৰি আনিব নালাগে কিবা নালাগে নহ'লেও চেনিটাইজ কিবা দিব লাগে দিছে হেণ্ড গ্লোভ দিছে একটা আমি হাত কাম কৰা একটা হেণ্ড গ্লোভ যে কাম নিদিয়ে নহয় মাছ একটাই কাম নিদিয়ে নহয় মাছটো আপোনাৰ এইবিলাক মাছ মই যিটো লগাইছে এইটো ছিংগল ইউজ এতিয়া ল'ব অলপ পিছত পেলাব তেখেতে COVID-19ত এতিয়া চিভিল হস্পিটেলত কিবা কৰি আছে এডমিট হৈছে আমি তেখেতৰ লগত কাম কৰোঁ আমাৰতো কিবা কৰিব লাগে ন তাত মানুহবিলাকে উল্টা কেলে কয় কথা Alangphan Dipu Medical College and Hospital along Sechelang Bomsi Keso Ketan Ongajok Guwahati Puthot Sechelang Aphan Pon Seta Kopai Kelang Noajok Bangso Pure Thepen Jeonang Koklo News Desk Report Newsfast Karbi Anglong Non malom Karbi Anglong district arlo satami COVID-19 akeso abor nangkang dang bom ajok kido kedam kaphere meme nang kedo bom ajok West Karbi Anglong district a deputy commissioner Syed Isfakar Rehman ACS district magistrate and chairman district disaster management authority ahinpen jakhongpo niphai cap Theman arnikang sam por phai troxy apor pen lockdown kang hapon non kibang ji jakhongpo niphai krip ho ada por phai troxy apor an total lockdown kepangdak pon along hamren baithalangso dongkamukam lapen kheroni police station angkang ke parlo an hei hui adim setame sarkar kapangdak pon arona tengpen inkirdun jengkhapen pabitro kathar Newsfast Karbi Anglong Piniada por phai keba por 2 number Rikang mi Hamel School Managing Committee Amaipu Bir Singh Terang Thanbang Kehoi Bisorup Terang Lapen member atum chepahem phupon pen Charlie Osomaratum ahem adonadon dampen midday meal asang lin cap jangthu 200 gram ingti lin dali puahini phuruyathe puahini harsun care puahini lapen sabone hom rondam bangso school long Thanbang Kehoi kaning je ponki government pen arona teng pen bang order dang pia teng sini tumta MDA masang smartphone vid guardian than hodai nangi pusi litum fan order dang appeal asi ni litum Rikang mi hom 2 number Rikang mi hom LP school ahin pen SMC members satum la pen nili headmaster mat ini litum labangso social distance NC Ronai punang pula sinil tum school ong Ronai dasi ahem si nilitum labang suat tilu pen ahem kahurin dasi ke thondam Keroni Penran Singh Teron Newsfast Karbi Anglong Non malom Karbi Anglong ta COVID-19 positive case kelong aphai ke bat ajok pini dipu hitia jo maskawe tuma phan police sai phuatum kenep pon lapen gari ke begatum ta maskawe tuma phanta kenep dun Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat Saihem ta lockdown ing hap nang koklo lapen non kedo bom mararatum ta kachere kenang sotlo athe bangso keso non Karbi Anglong ta jumput jiang ring binonglo lasi solang do araratum chere mek kenang sot lasi majok bang phuta hong ke damahut mask ke en pon kenang sot lapen social distancing kedo kenang sot dipu pension don terang report Newsfast Karbi Anglong United Karbi Women Association mate thi hekpen ukawa asong pining aningkan isi mahangket hek arni katalon pon jaime ka tengpen adap apor malom som alama may phi malin ing tipi pen ing turpon si la somai ing nipon mai along ukawa may phi malin ing tipi pen chari pon si chunbang purnima ing tipi aluhi pachini pon si aluhi sarpo aman peng pen KSA may phu Simeon Rongphar chopha aluhi KAWJF may phi Biolet Bepi lapen kapre kithigi dingatum chetong dun laswa maya long KSA maipu Simeon Rongphar pen lam ke jaike so arlo atum ajakong cherai kom nangji lapen bangso asong laan so se aprang japon nangji puta mai along lamthe jaipon
Lapu Karbi Anglong Women Front May Pipen Setame Laan Sose Karbi Anglong Tame So Arlo Atum Kisung Along Cherabdun Nangpo Uta Mayalong Ningjepon Pini Ukawa Asong Mahangke Thegarni Katalon Ingsam Jinpen Pachunpon News Desk Report Newsfast Karbi Anglong Non malam sofan bertain ton sinem. Come one, come all. TVS Langne Motors opposite Taralangso Main Gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes, including all genuine spare parts, accessories, and servicing facilities, and also TVS finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Bertagang ton pen nang cirui thulo. Assam State Electricity Board Kheroni Subdivision ke Parlopon Mokoilum Adung Umsopo Ahawar along 11 kW Rithom Ameri Hing Towar Pi Penkang Dai Ajok Isik Aphere Meme Pinpur Me Kedam Tang Surhini Rakre Troxy Aningkan Labangso Ameri Hing Towar Pi Akung Pen Kang Dai Ajok Kang Si Pen Olinson Ingleng Lapen Monica Chingthong Pi Atum Penanso Banghini Aprandam Nanglo Setame Manghume Me Alama Bangke Nonpu Arnianta Labangso Adim ASEB Atum Pen Meri Hing Kang Dai Thek Lor Seta Akaya Tengsi Padobom Lang ASEB Department Atum Prabjin Pen Labangso Ameri Hing Ki Hing Kapang Tuite Pulote Mentu Neke Kupai Kelang No Pen Akisung Donang Kok Tahai Puta Hadak Cherok Tok Arat Tumpen Ningjerin Ti Lasi Prabjin Pen Labangso Ameri Hing Ki Hing Kapang Tui Thujia Phan Cherok Tok Arat Tumpen Phirangkia Thengnu Than Pachini Pon Jengkha Pen Pubitro Kathar Newsfast Karbi Anglong Ansose Lokatar Liai Hin Kapaprang Dun Thek Jia Phan Lapen Aning Kaparung Dun Jia Phan Pura KJOCY Asong Ator Pioneer Cap Apor Malompen Kolonga High School along Mai Chengpon Si Mai along Krung Jeng Ove Chingri Youth Mai Putini Son Be Pensi Mai Kachari Pon Mai along Aluhi Sarpo Man Peng Pen Kachetong Dun Bor Sing Ingleng Chetong Dun Si Aluhi Sarpo Pen Mai along Kaning Je Pon Atengke Lokachar Lihen Lo Khaya Phan Nong Melo Jong Si Thek The Pulote Thangnat Ake Joy Ke Ave Non akai ke lokachar likachi hung akai pinaksi anutin bangpu pusitame lot hekbek nangji pusi mai along ningje puthot HS lapen HSLC ki undona tumaphan karbia poho pen archoponsi certificate kolom dictionary anong e pajirpon kadukave HS abangpu bangphia tumpen bangphli lapen HSLC abangpu pen Bangkri Trok Abang Pubang Pia Tumaphan Karchopon Laso Hut Lang Tukro Arun Terang Sartherong Hang Akar Teron Atum Maya Long Chetong Dun Dongka Mukampen Kumol Kathar Newsfast Karbi Anglong Pinya berta laan si pajulo domain thakme kardom.